Tej laus kws paub txug tes tej hov tes ntshe muaj ib txha ntshe rov qaab taag lawm, tshuav los tshuav tug puav lawm xwb, tshuav tsawg lawm. Mas yuav muab yus tug yaam ntxwv nuav thaam qha rua nyuag tub nyuag kiv suav dlawg, tug tsi khaws los tseg, tug khaws los khaws ca ua tshuaj. Peb yug Nom Lwm mas Moob Xyooj os, thaus mas nyob rua teb chaws qub teb qub chaw mas, nyob teb chaws Thaaj Xaam Pham Txuv mas nws lub zog nyob pob tsuas dlaaj na. Mas nws nyob nyob ces nws rua tsiv lug rua saab teb chaws Phu Npiab, nws lug nyob rua teb chaws Pam Hiab ntawd, nws mus nyob rua nraag kws ncauj ke kws kev tuaj nraag Moos tuaj mus rua peg teb chaws Moos cuab teb Phu Npiab ntawd, ces nws mus taab zog rua nraag, nws mus nyob nraag ces nyob nyob ces muaj ib xyoo ces cov Moos puab tuaj lauj, a phawj puab tuaj ces a phawj tuaj nws lub tsev nyob ntawm kev ces nws mus ua teb lawm, ces quas puj nyob tsev. A phawj puab tuaj txug hov ces puab lug su huv lawv tsev ces quas puj ntse ces quas puj xaav tas, ua ib sim neej no laug le nuav num tswv tub tsi tuaj nkaag yus tsev ib zag. Zag no mas num tswv tuaj nkaag yus tsev, yuav muab dlaab tsi lug ua ib nyuag pluas su rua luas noj. Ces yawg tsi nyob tsev lawm, yawg moog teb lawm, tshuav quas puj nyob ces quas puj tawm nraug zoov huv tsev ncig qaab vaag tsi taug tsi muaj dlaab tsi ces tshuav tuab nom puj qab pog qais ces quas puj ca le rau dlej kag moog tsaws hlo nom puj qab lug hlais kag tua kag, tseev kawg kag ua su rua cov moos puab noj, a phawj puab noj ces puab noj taag puab has tas yuav moog lawm moog cuab teb, mas yuav moog peb nub lawm mam lug na, no mas dlhau lawm rau moog cuab teb lawm. Ces tsaus ntuj ces Nom Lwm lug lauj. Ces Nom Lwm lug txug ces Nom Lwm tshev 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 quas puj, tsov tom tsw quav tuag ntawd, luag tuaj luag hauj lwm es muab kuv niag maum qaij tua lawv noj dab tsi, tub tsi muaj qaib yug, ces muab kuv niag maum qaib tua lawv noj thiab ces tshev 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 quas puj ces moog tau peb nub ces luag rov lug lawm. Ces Nom Lwm moog ua teb lawm hab, ces quas puj zuv tsev ces cov moos puab rov lug txug ces rov lug nkaag huv ces lug su huv ces Nom Lwm quas puj ces quaj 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 ces a phawj txhaj tas yog ua caag quaj, tu sab le caag kuj has rua a phawj los kag, yuav quaj dlaab tsi no ces nws txhaj, nws tsi has tas yog Nom Lwm tshev es quaj, nws tas tu sab laug le nuav, a phawj nyav tuaj su tsev ib zag xwb, tsi muaj dlaab tsi lug ua ib dlav rua a phawj noj le mas tu sab heev es quaj. A phawj tas tag tag le pob, tag tag lauj. No ces a phawj txhaj qheb kag khaub ncaws tes, cev hlo tes moog tsuab kag tau ib taum nyaj maaj tes, xyov muaj pes tsawg le lawm, nws tsuab kag tau ib taum no tes cev nkaus rua tas no, txhob quaj, txhob quaj, coj cov no moog yuav ib tug maum npua lug yug hab, moog yuav ob peb tug puj qab lug yug. Lwm xyoo rov txug lub caij nuav a phawj yuav rov qaab tuaj dlua na, xav tau tua noj na. Tes Nom Lwm Quas Puj txhaj tau ib taus nyaj maaj ntawd ces A Phawj txhaj dlhau rov qaab lawm ces coj mus yuav tau ib tug maum npua coj lug yug hab, yuav tau ob peb tug puj qab coj lug yug ces lwm xyoo rov txug ncua lub hlis hov ntawd ces A Phawj rov qaab tuaj lawm. Ces A Phawj tuaj txug ncua ces tsis yog tuaj dlhau moog ho tuaj txug ncua ces ca le muab Nom Lwm khi teg kag ua toj xeem ces ua ka naag kag ces Nom Lwm txhaj tau ka naag tau toj xeem. Qhov ntawd lug mas muaj le nuav mas kuv txhaj pav rau tsoom tub tsoom kiv suav dlawg, tsoom phooj tsoom ywg suav dlawg, leej twg xaav ua zoo neeg los luag tas peem qhov zoo ces yuav tau qhov zoo, peem qhov phem ces yuav tau qhov phem. Mas suav dlawg yog tus twg xyum zoo ces peem tag yeej yuav tau zoo ib zag. Kuv pav kwv fom le nuav qha suav dlawg xwb os, tsis muaj ntau li os. Qhov tseem ceeb ces yog tug quas puj yom, yog tug quas puj ntse hab nws tus quas puj ntse sab luj sab dlaav. Qhov yog tshev los nws tsis has qhov tshev li, nws has qhov kws tas nws txom nyem, tam tsis taug dlaab qhuas xwb ces luag xaav has tas ntshai yog li ntawd tag ces luag txhob muab nyaj pub ces coj mus yuav zaj txhu coj lug yug ces ob tug txhaj tau toj xeem ces yog lub neej txhaj zoo hlo hov yaav laug lawm mas lug muaj li nuav xwb. Nuav mas yog kuv tus yawm laug nws pav sab sij huam thaum ub nyob rau Phu Npiab Xeev Khuam na. Leej twg tau tus quas puj sab luj sab dlaav ces tau num ua ces yog le nuav. Ces nws ib qho kev kawm kws zoo rau suav dlawg coj tau kawm rau yaav tom ntej.